Moni ndine Jackie. Lero tukamba nkhani ya ku USA ku mzinda wa Florida. Nkhani yonena kuti ndinayika mphapo nthawi nake mwachidule mkatikati mwa macheza koma apa ndati ndiyikambe pa yokha. Nkhani yake ndi ya chidwi yochitisa chidwi kwambiri ndiye tatengani chakumwa tenticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Dalia Dipolito. Dalia anabadwa mu October 1982. Nkhani iyi inachitika mu chaka cha 2009. Bambo uyu dzina lake ndi Michael Dipolito. Michael anali bambo wa pabanja, anali ndi ntchito yabwino, anali ndi nyumba yake yabwino, zinthu zake zadongosolo zochitika zake. Anali one oti banja la chinyamata ndi mkazi wakeyo ete lachitsikana zoti zatsopanobe. Koma kachinaona nchani a Michael anayamba chisembwere kuyamba kumayang'ana azimayi ena online dating. Ndipo online waja anapezeka kuti anapeza profile ya Dalia Dipolito. Ndanankonda Dalia uja nkupatsana moni. Kena kumonzembera mkazi wake anayamba kumakumana naye Dalia uja. Ndi Dalia ataona ndalama zomwe anali nazo Michael zinankomera usati masewera. Ndi anapanga zotheka zonena kuti mpaka na Michael agwe naye mchikondi usati masewera. Michael anapeza kuti mpaka na anathesa ukwati ndi mkazi wake kuntaya mkazi wake uja nkunkwatira Dalia nsanga zonse nzasanga zokhazo nkunkwatira Dalia. Koma Dalia khalidwe lache analionena kuti machitidwe yake anali auhulehule choncho mbuyo mwa moyo wake. Ndi anakhala ngati wachita mwayi wapeza mamuna one amaspenda ndalama kwa basi osati masewera pa iye. Ndi ananyamuka kuyamba kukhala naye Michael. Akukhala ndi Michael anapeza kuti Michael anali ndi nyumba ina. Dalia anapeza kuti mukanthawi kochepa miyezi yochepa kwambiri mukwatimu anasintha dzina la nyumba pa nyumba ya Michael kudziyika mu dzina lake. Koma Michael sanalimbane nazo anangoyang'ana. Amamugulira zinthu zodula chani. Ndi Dalia anayang'ana bank balance ya Michael kupeza kunena kuti anali ndi 250,000 mu account. Ndi zinampangisa chidwi kwa basi kuti munthu mpaka na mu account 250,000 magalimoto abwino manyumba abwino. Zinzonena kuti akanatha kumaziona ngati ndi zathu nanga santhu akwatirana koma amaziona kuti nzamamunayo. Ndi Dalia anaona kuti akufuna kuti katundu yakhali wake wa iye yekha osati mamunayo plus ndalamazo amafuna kuti atenge ndi iyeyo. Ndi anapanga chiganizo chake chinayi chonena kuti mamunayo afe. Ndi anayamba kusakasaka njira kuti angapange bwanji kuti amuphe Michael samadziwa china chilichonse. Dalia anakumbukira kuti anali ndi ex chibwenzi chakale dzina lake Muhammad. Mu 2009 imeneyo ndi Dalia anapita kukakumana ndi Muhammad. Nzoti ndikampirani Muhammad uja anapita kukakumana naye. Pamene anayamba kumfotokoza kuti ine ndimafuna kunena kuti ndifuna munthu onena kuti amuphe mamuna wangayo. Undipezere munthu oti amuphe ndikulipirani. Ndikulipira iweyo ndimulipiranso mamunayo. Ndi Muhammad analingalira ndipo sanakane. Anamuza Dalia kuti ayi ndifufuza ndikupasa result ndikuuza ndikapeza munthu. Ndanasiyana pamenepo. Muhammad zinamusowetsa mtendere. Ananyamuka anapita kwa polisi ukanena kuti ine ex girlfriend anakwatiwa ndi mamuna wina koma anabwera uzandipempha kuti ndimpezere munthu oti amuphe mamuna wakeyo. Apolisi ali ndi apolisi anapanga plan kuti okay zisavute. Ukamuuza kuti wampeza munthu wake akhala undercover mpolisi. Anasankha bambo uyu mwina ifochita kuoneka ngati akuzopha anthu mwina kwa iwo koma anasankha ameneyo. Ndi Muhammad uchada anavomera anapita kukakumana naye Dalia apo kukamuuza unena kuti yani munthu ndampeza koma akufuna chani afuna deposit nsanga. Pa nthawiyo Muhammad anavekedwa yani waya kuti apolisi azimva chilichonse komanso anayika kamera kumamuona zomwe amayankhula zomwe amapanga. Kenako Dalia uja anavomera kunena kuti okay ndipereka deposit sinkhani yayi. Kenako anapanga meeting ina kunena kuti ukumane naye wekha munthu uyu umuuze zotani zomwe iweyo ukufuna kuti azipangike. Dalia uja anavomeradi anakakumana naye ndani bambo uja ndizingoti mchiba panopo hitman koma iye samadziwa kuti ndi mpolisi amangoti ndi munthu opha anthu. Ndi anakakumana naye anakwera gamoto ya munthu uja nkumakambirana plan kunena kuti zikhala bwanji. So I just want to make sure that this is what you want. All right? So you sure you want to kill this dude? Do we really have to? All right. It's just, I'd rather be as less, whatever with you. All right. All right. I know I got a picture. I looked at a picture of the house or whatever. I know y'all got an alarm system. We have alarm, motion detectors, and camera. What's the company The that monitors the alarm system?
It's not one of the common. No, it's not like Not a main, ABT no, it's or- not like a main company or anything like that. So it's a smaller company. Right. Oh, right. But the thing is, like, in the middle of this week, he's going to be somewhere, and so I wanted to talk to you and see if, Where's he gonna be? something can possibly, you know what I mean? Well, all right. So you don't want it at the house? I'd rather, I wanted to talk to you and see if it's something, you know what I mean, at that place, if you could do something like that, or if it can't be done and, you know. Well, that's the thing, which is why, I want to know as much information so I can plan, because I've already started planning as if that's going to be in the house, which is why I asked him for the key for the house. kuti maphedwe ake uzamupha bwanji. Anamufusisitsa kunena kuti uli serious ndikufuna kuti aphedwe. Daliya uja nkunena kuti ndili serious ndikufuna afe ndithu 5000% serious. Ali okay, koma undipase ndrama. Ndanatulusa ndrama ndikumpasa munthu uja. Kenako Daliya ankafuna kunena kuti yayi apita ku banki, anamuza hitman, anamuza njiba uja kuti wamuna wanga apita ku banki tsiku lakuti nthawi yakuti ukamuomberere kumeneko. Ndi njiba uja anena kuti ayi ine ndi nzeru yabwino bwanji ndizamuomberere ku nyumba kwako. Iwe uzatuluke umesa umapita ukathamanga ali ndi mapanga exercise ndi makathamanga te nthawi yomwe ukathamanga uzandisire key wa nyumba ndizapita ndikantani ndikamuombera. Zipolopolo ziwiri mmutu. Daliya uja kuti okay chabwino imene inde plan yabwino nkugwirizana tsiku. Zonsezo zinachitidwa record. Anamuchita record akuti anaopereka ndrama. So zina zonsezo zimakhala zofunikira kwa polisi kunena kuti muonesese kuti apereke ndrama. Walipiradi milandu imeneyo. Muonesese kuti anene kuti ndikufuna kuti afe ndithu. Kumamfunsa dala mafunso onena kuti ayankhe kuti inde afe ndithu. Kuchonera kuti 5000% ndikufuna kuti afe. Ndanapanga plan yonse kunena kuti Wednesday likubwera ali uchokepo ku nyumba upite ukathamange. Ine ndibwera nzamuombera. Iye uchadi kuvomera anampasadi munthu wachiwembu uchaki. Wednesday lafika Daliya anatuluka nyumba monga mina anagwirizanirana ali kupita ukathamanga ku exercise. Anamusiya mamuna wake Michael ali mnyumba amagona. Atangopangidwa operation nde amapumula anagona. Daliya wapita kuthamanga. Apolisi kuthamanga nthawi yoti Daliya kulibe sakuona chomwe chochitika angoti wachifwamba uja wapita akamuombera mamuna uja ndilandira uthenga nthawi nayi yonse kunena kuti bwera kuno mamuna wako wamwalira. Koma alikonzo mwa amadikirira. Apolisi kuthamanga upita kunyumba kucha kugogoda amayiko kutsegula chitseko. Alitiye uchoke mu nyumba musangasanga. Iye uli bwanji. Ali akazana afuna kukuphana achira haya la munthu ndifa polisi. Iye confused alibwera kuno ndi kufotokozera zonse leta. Apolisi ndikupanga scene cha kuyika chicheni chitepi chawo chicha cha crime scene, kukhala news reporter, polisi chanja kupanga ngati kuti kwachitika chiwembu munthu waphedwa. Panja pose kuchita set scene nkufika point yoyikapo anthu amakamera. Koma amakamera ake anayitanisa anthu a program ina yake amachiroti cops. Apolisi amapanga zosiyana-siyana ma program awo. Nkwabweresa dala iwo kuti ajambule zonse zomwe zikutani zokuchitika. Basi achita set scene kukhanga tikunena kuti kwachitika chiwembu kwaphedwa munthu. Apolisi ayitanidwa kwabweranso ma reporter. Kenako anamuimbira phone Daliya. Phone yake nayi. We're at your residence, ma'am. Can you come right back to your residence, please? Daliya inali phone yomwe amayembekezera nkale. Sana muze anangomuyitana kuti abwere china chake chachitika ku nyumba. Daliya anathamanga. Koma musayiwale kuti Daliya anali akudziwa kale kuti amayembekezera kuti alandira phone yonena kuti amuna ake aphedwa. Anathamanga kupita kutiko kumene kucha. Anayina mujambula sikuna makamera anali konko ngati kuti abwerera nkhani za chiwembuzo. Koma akubwerera iye. Daliya kufika pamene wanja. Mpolisi basi kumtenga kuti amuuze. Akumuuza kuti zomwe zachitika atu mamuna wako asanamalize ndi sentence yomwe kuti waphedwa. Daliya kwamba kuli. Okay, I'm sorry to tell you, man. He's been killed. He's been killed, man. I'm sorry. Try to calm down. Anachita kwa jambula kuntsamira mpolisi lirani pamene paja. Kenako sono kulirako anayamba kudandaula galu wake. Galu wankali nyumba muhecha nchani. Samalira amuna anje. Apolisi amuzati ya galu wanu tili naye msadandaule teni ku polisi mutiuze kunena kuti munali kuti chanchani. Zoti mene zimakhalirete kuti umakapereka be statement. Anamtenga Daliya ulendo naye kutiko, ulendo naye ku polisi. Basi ku polisi kuja mu interrogation room kwamba kumuza kuti ujeni mamuna wako aphedwa kunabwera munthu wachifwamba wamuombera munthu kawiri. Ndende mene mnayankhulitsana ndi anjiba. Daliya achawa kumachirabe chisoni pamene wachaza bodza pretending. Onse apolisi akuchita udziwa kunena kuti munthu ngwabodza. Iye kumadabwa bodza pamenepo. Kenako apolisi anatulusa munthu ali
munthu tamugwira uyu nkutulusa njibaja atawamanga ali tamugwira munthu amene anamuombera ndi anazatutumuka adali aja fedi samayembekezera kuti munthu uchanga pezi kuti wagwidwa nthawi yomweyo kuti nangasoma dzawopa kuti ngati uyu wagwidwa mwina andiulula akumuwuza nayo kuti munthu amene anamuombera mwamuna wako ndi uyu iyo chakumadabwa nawo pamene paja akumfunsa kuti unamuonapo munthu ameneyu daliya uchakumakana pamenepo kenako anangomuwuza kuti adaliya musatipusise tikuziwa zonse zomwe mwapanga moti tikukumangani chifukwa chofuna kupha amuna anu ali moyo sanaphedwe ndipo munthu munamutumayo njibayo ndi mpolisi ex boyfriend wanuja anadza kunenerani plan yonse kuti ku polisi chilichonse chokuwapanga tazijambula wasitu adali akakaso pamene pacha nde programu yofo chinoti anayijambula nda cops onena kuti nawonso ntchito yawo ndiyojambula maprogramu a polisi osiyanasiyana anatulusa clip imene yoyo mu 2009 inavuta inachuka inali viral adali akulira bodza pamene pokuti akulirira amunawo nthawi imene anali atangokhala miyezi 6 and mamunayo samaganiza ulokulota kunena kuti mkazi wanga yafuna kundipha ayi amangona ngati chilichonse chili bwinobwino koma adali anasankha kunena kuti amuphe amulande chuma chakecho dali nthawi imene anali kuti alibe ndalama zomwe ndi dali anamangidwa atamangidwa anamuzenga mulandu kumulanduko amanama kumakana kuti sinimafuna umupha timangopanga show timangota zaboza zokha bapeto ake anampeza olakwa anampanga sentence koyamba anampanga sentence to zaka 20 kenako anapanga apilu ndi zinatsika zinafika 16 akuyembekezereka kuzatuluka mprison mu 2031 pakali pano dali ali nzaka 41 imene ndi nkhani ya dali ya Divalito mtsikana amene anatchuka kwambiri kufuna kuchita chiwembu amuna ake nkugwidwa manja ali nkosi zikomo kwambiri.